Pirang electric cooperative sa Bicol, nagpadaranin mga linemen sa Visayas sa Mindanao, tanganing magtabang sa power restoration programs makaliis na magwalat ng labing danyos ang bagyong Odette. Uyan report ni Rosie Nieva. Nagpasiring na ang sarong team kan Camarines Norte Electric Cooperative sa Bohol como augmentation team na matabang sa pag-irahay kan mga linya ng kuryente sa lugar na labing naapektaran kan bagyong Odette. Sigun kay Canoreco General Manager Zandro Geschada, 2 lunadan ang sa indang ipinadaran na kinababalehan kan sarong service vehicle asin boom truck na gagamiton sa indang clearing operations asin iba pang mga kaipuhan na gamit. Amin po mga kapatid na mga electric cooperative na nakaramdam nung bagsik ni Odette, andito po yung tulong na in-extend namin sa aming mga kapatid na electric cooperative sa part ng Eastern Visayas. Napag-araman na maghahaloy ang nasambitan ng mga personahe nin 15 aldaw sa nasambitan ng lugar, alaga depende manggiraray kung i-extendir pa subuot ang mga ini. Opo, yung pong initial na report na binigay sa amin, halos 80 to 85% yung linya nila na talagang nasira ng bagyo. Mientras tanto, maski ang Albay Power and Energy Corporation sa Albay at mapadaramanin mga lineman sa Visayas para magtabang sa power restoration program sa mga lugar na labing naapektaran kan bagyong Odette. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.